Tab tom hlawv nkawj kiag tiam sis no tod cig loj. Tsij mus, tsij mus kom kuv loj loj. Ua tau koj, tau koj dam, ua tau koj, tau koj dam lawm. Dam lawv kom ncaj lub qhov. Tuag qhov no tuag qhov. Koj nplawm, koj nplawm. Ua ya coob li. Kuv hais tias cov rau tsis tau neb tsis ntseeg kuv. Txhob nplawm nrov tsis tuaj, tuaj, tuaj. Nws pib qaug, nws pib qaug. Yam koj txhob ua koj tus pas koj co li os, nws twb tsis tau tuaj. Ua tus. Koj twb tsis ntsws kiag hauv lub qhov hauv pab tab tus, lub qhov taws coob coob. Tso lawm tso koj peb pais peb rov qab tuaj ntawm koj tuaj nub. Txaus ntshai tiag tiag. Kub hnyiab tas li os. Qaug, pib qaug. Nkawd yog coob twg. Poob kiag li, poob kiag li. Yog tus saum taub hau no, saum taub hau. Peb tug saum zam taub hau siab saum cov xyoob. Kuv nyiag li na. Thaum lub tsho ntshawb ntshawb kom lub tsho ncho pa no thiaj tuag, neb tsum ua kom ncho pa. Nplawm kiag, tuag koj. Ua tsuj kiag no. Kuv nyiag kiag li ntag. Lawv kom yuav mus luag tuag rov qab tas ntej. Ntshawb ko ntag, ua kom ntshawb ntag. Deb deb kom txhob nplawm. Nplawm, tej tus no tus ntshai. Tus pas tuaj. Tus. Nkaug kiag, muab toob nkaug. Nkaug qhov poob lawm. Xes puag tod. Nkawd hais tas tas. Peb tsis qab tso ib co nplooj rau, tsis qab tso ib co nplooj qhuav rau, cov nplooj nyoos rau. Tsis qab tso. Tsis qab tso cov nplooj nyoos rau, tsis qab xav tso. Cov nplooj nyoos rau tas qaug tag thiab. Ua tau zam tau. Tsuas nws poob kiag. Ua koj tas peb mam li hlawv, peb mam phua hlawv nplooj nyoos thiaj tuag. Ua koj muaj nyuam zeeg tas yog. Muaj nyuam poob tas ntag. Cov saum no twb poob tag li as. Ntau daim nas. Poob av. Poob av. Poob. Mas khiav, mas khiav, mas khiav. Cov nkawd tau kuv li, koj li ntaus pem ntsis li. Zoo, tsis yog. Tshuav cov taws ntej. Tam sim no ces ib lab ib na. Cov nkawd loj tiag, nkawd ntev tiag loj tiag ib mev nkaus ntev. Zam koj saib cov twg yog nkawd nyob tus ko yoj rau thiab. Twb tuag tag, cov ib co no tag. Nrov tau koj txhob ntshai kuv. Pab poob siab. Los ob tug tau no. Coob coob, tsis coob coob. Nyob mus nram kev hais ces koj ces. Koj nplawm tas koj nchov koj nplooj li, tsis tso koj nplooj no. Tuaj tom no. Ua laj koj nco tom ko, tos nco ti nkaus zas ces. Ceev lub qab twg os. Pais puag tom ub. Yoj, yoj qhov ti caw qhov tag. Yog los zoo ces nyob ko taw. Saum ntsis pom qhav dua no. Tig saum tuaj siab zas raug tau zaum. Tuaj pem zam tau ntej os, rov qab. Rov qab rub los peb tso nplooj nyoos rau rau. Koj laij ntawm, ua kom nws yuav ti caw ntawm. Nyob sab xis no coob. Yeej ncho pa kawg ntawm. Tuaj yog no, pais ntawd puag tod. Pais koj liam, pais koj liam. Rov qab, ntxov Hmoob siab. Tseem nkaus hauv sab koj mom nplog tau. Tseem nkaus tau hauv. Koj tsis mas hais hauv koj tuag tag los yom. Los no pob tw. Npaj hais cov yaj na. Nws sawv nplawg tau kuv peb tw. Nws tuaj tod, sab tod, tuaj tod. Cov no xes xes, cov no xes tag. Siav tag. Kav tsij yoj cov yaj yaj ntag. Cov yaj. Tab poob siab, tab poob siab tuaj kom xyuas nuj. Thaum no twb tsis tuag saum no. Ua rov qab tuaj tuaj koj rau. Cov no ya tawm thiab noj rov qab los tag. Cov no yog cov pom kev dua. Kub hav xyoob. Kub ntag, kub kom ntshawb. Tuag, tuag, tuag. Ua tsis tuag. Lab mas cov nyob hauv av. Cov tsis tuag nyob hauv av pom. Ua yuav thiab os. Tsis tso tau nrau. Ob tug tuaj saum no. Ua laj koj tsis rau txhais khau tsaj tuaj tsuj mus khaws tod. Yog yom. Koj sab los coob, cov ib los. Ua, peb tau thom rau ya. Thom rau yom. Thom rau yom. Tus ko nyob nws os, tus ko nyob nws. Ntsaws tsuj, ntsaws cov niag kis nplooj xyoob. Ua li le saum tau. Cas pom tau. Pab os. Nplooj tag ne, ces txhob txiav ntau. Me no laib na. Tuaj tom no. Yam koj tig cov nplooj kom nyob sab hauv. Nplawm twb tsis raug. Yog ya tom no. Nrog laj koj nplawm ntej kuv txiav nplooj. Kom laib laib. Tua kiag mus no. Nplawm tsis raug. Ob tug no, yam kom thaum ua ko taw no kiag, ua no kom tsuag. Xav poob siab no. Koj tso cov nplooj sab saud. Rau kom cov nplooj sab saud thiaj li ncho, thiab qaug. Ub, tas no qaug tsis tag li, yuav cas los. Qhov ceeb ua nplaim taws rov qab muab yais kom tu kom tag tus koj suav no. Rov los Lwm kiag kuv tau laj mus khaws. Kuv yuav tau luaj mus khaws. Ntseeg zas tus tawv tshaj plaws peb pab pawg. Txhob pas dig no. Ncaj ncaj yog peb twg. Pob no thiaj li os. Pob no tsis npaum pom taw yawm yais. Ub, pob no nws qaug zoo tshaj. Koj pom cov ya twb pawv tag os. Tag qhov twg. Ua, yuav twb kab khaws. Pom yoov, pom yoov los maim maim li no. Khiav pw khaws nqaj khiav tawm plaws sab pem no, tus yuag kiag. Xub si, qhov tsis tau ib pliag tau luag coob coob rau tau. Txhob hais. Tseem coob koj tsis haus koj cas tsis muaj. Muaj kawg. Tuaj qhov nuj. Pom kiag ntau ntau ko taw. Tuag tsis tas tau los khaws. Thaum peb hlawv tuag coob tshaj no peb mus khaws. Ob tog hlawv li peb. Koj tsis mus txog pem lawm ces ib tug pas, ob tug yav tau. Ib tug pas koj ces koj mus txog ces koj muab dig dig koj. Ntawm pem nplooj, ntawm qhov tuag. Rov qab raug kaum raj tuaj thiab yom. Koj mus khaws nkaus hauv tsis muaj, kuv yog ces koj mus khaws nkaus, kuv yog ces koj pes khaws, kom kuv yog ces koj mus khaws, koj mus kom ze kuv yog ces koj mus khaws. Muaj ib tug pas dig. Tus hlawv ib hnub. Lug tom koj pas thiab tsis muaj. Tsuag tsuag thaum ncho pa no. Rau tuag. Hauv tsis muaj na, cov hauv koj rau khau tsuv cas. Koj khwv nkaus rau no, koj ntseeg huv. Nws tsis yog cov nkawj, cov daiv, daiv mas twb tsis tau luag. Koj mam pais. Laiv kawg. Wb swm ob peb, kuv yog ces koj mus. Koj tsom qhov twg qhov zoo tho. Pem lub hauv zoo tho. Kuv yog, ncho pab no. Koj tuav kiag, koj tuav kiag, koj rub kiag los, rub kiag, rub kiag. Twb xiaj mus koj ces tsis ntshai li na. Twb cev tes mus txog tsis rub. Tsuag tsuag ha. Tsuag tsuag kuv rov ib ob peb. Tsuag tsuag. Tsuag tsuag ha. Nthov nkaus nthov nkaus, tsuag tsuag. Rub kiag tawm, rub kiag tawm, khiav lawm, khiav kiag lawm no. Khiav kiag 5 mev, khiav kiag nyias mus nyias. Ua tseem tshuav ib co nav hauv. Tsis tau tas, ib co poob hauv tas. Tsis muaj cov poob. Muaj.